Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациа абдырраҭара амш еикәшараҿ хәлыбзиақәа. Астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа ҳтәыла араионқәа рҿы иусура хиркәшеит, аҳәынҭқарратә программа аусушьа гәаҭоуп. Цәыббра 18 инаркны Аҳәынҭқарра Ахада идҵала Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рҭаацәарақәа ԥаратә ҳамҭақәа рызшәара иалагоит. Ҳҭоурыхи ҳкультуреи ҳҵасқәеи ҳрызхьазырԥшуа акультура-напҟазаратә фестиваль мҩаԥысит Мықә ашҭа. Цәыббра 18 инаркны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа идҵала Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рҭаацәарақәа аԥаратә ҳамҭақәа рызшәара иалагоит. Ҭаацәацыԥхьаӡа 20 000 мааҭ аԥара. Уахь иаҵанакуеит 5500 мааҭ есымза изауа ԥшь-категориак. Иааизакны 1150-ҩык. Аҳәынҭқарра иазоунажьит 23 миллион мааҭ. Ари знык ирзыршәоит аиааира 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы. Аԥхьаҟа ргәы иҭоуп 11 категориа ирыҵаркуа аветеранцәа ртәанчахәы 202 000 мааҭ аԥара ацҵара. Иахьа инаркны ашәахьы ироуратәы азыҳәаны ашәара ҳалагоит, аха уи даҽа расчет заявка иҳамоу иааиқәыршәаны амза нҵәаанӡа ҳара ҳхала иаҳшәоит, уи нас џьаргьы анеира аҭахӡам. 1150-ҩык инареиҳаны иҟоуп, нас рызегьы рҭаацәарақәа рҿы. Нас иҟоуп зхықәгәаԥхарала Аԥсны иааны иеибашьқәаз аҭаацәарақәа, убарҭгьы 91-ҩык ыҟоуп. Уи аҩбатәи акатегориа, ахԥатәи акатегориа, абас зхықәгәаԥхарала еибашьқәаз аҷкәынцәа ԥшьҩык уа иҟоуп, нас хазы категориакны иҟоуп, и аԥшьбатәи акатегориа, уи нас аҭаацәараҿы аинвалид, уажәы иахьа ииԥхьаӡо, ииз ҭаацәаҿы нас иҭахаз ихыҟоу. Убарҭ ус иҟоуп, ԥшьҩы заҵәык роуп изауа, 24 шықәса инаркны, 11 категориа, 5000-ҩык инареиҳаны иаҵанакуеит. Абас уагьы иаҵанакуеит абас аҭаацәа иҭахақәаз, 2000 еиҵымкәан, убас иацҵаны иаҳшәабоит. Зегь реиҳа ирацәоу, нас, уажәы уахәаԥшуазар, аинвалидцәа актәи агәыԥ аҟны иаҵанакуа, уажәы иаҳшәоит ҳарҭ 10 000, абри атәанчахә фонд ала, даҽа 10 уи Минтруд ҳазышьҭоу, урҭгьы еидкыланы иршәоит, аха убра 12 ҟалоит ҳа ҳҟынтәи аинвалидцәа аҩбатәи агруппа иахьа 7,5 нызқь мааҭ зауа, 7500 мааҭ зауа, ироуа иалагоит 10 500 мааҭ. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа араионқәа рҿы иусура хиркәшеит. Ақыҭанхамҩаҿ иразы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ипрограмма инагӡаз апроектқәа реиҿкаашьа гәеиҭеит. Аинспекциа аилкаақәа ҟаҵахоит ҳазҭало амчыбжь азы аминистрра аҟны. Уажәы шәахәаԥш Аҟәеи, Гәылрыԥшьи, Очамчыреи рраионқәа рҟынтәи ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Зегь раԥхьа инаргыланы ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа даҭаан ибеит Очамчыра араион амашьына-технологиатә станциа аҭагылазаашьа. Ҳазҭагылоу аамҭазы иара иаҵанакуеит 31 техника. Алаҵара аамҭазы 15 аус аныруаз аан, 16 аус аныруаз ыҟан, 10 рҟны мыш хәцырак, абахь Ҭенгиз иҳанажьит, хәцырак анаанҿасыз ҟалеит. Ҽаҩраҭагалантәи аусқәа рынагӡараан анхаҩцәа рхы иадырхәаша атехникагьы еиқәшәоуп. Ахәышәтәра аганахь иаҳҳәозар, ҳбакқәа еиқәшәоуп. 250, 260 гектар рҟынӡа ахәышәтәра мацара мҩаԥызгахьеит сынтәа. Уи ани аџьықәреи ачымазара анцәырҵыз, ашьхахәаҷа инакыз инаркноума, егьирахь амандаринақәа рахьоума, аусура даҳулоит, аҭагалара аҟны иаҭахозар, уахь проблема сымаӡам. Шаҟа иаԥсои анхаҩ изы? Дасу нас ҳнахәаԥшны, иара иақәшәо, уажәы Ҷлоунтәи Аҟәаӡа Гәылрыԥшь агатәыс ианцо, уаҵәҟьа ахәҽак ақәхоит, уажәы шаҟа иаԥсоу ҳәа акы акны аҵәаӷәа нацшьны иуҳәар, уи иашам ҳәа сицыԥхьаӡоит. Ақыҭанхамҩа аминистрра Очамчыратәи амашьына-технологиатә станциаҿы иҟоу атехника иаҭаху амаҭәахәқәа рыла еиқәнаршәоит. Уажә иаҳбаз Гәдоуҭа, Гагра иадоу ҳәа џьаргьы ахыбра ыҟаӡам, атехника ду ицәгылоуп. Убри аҟынтәи нас аӡын иангыло аҩныҟа ирырҭоит, иақәтәоу амеханизаторцәа рыҩны иргыланы ирымоуп, уагьы ахыбра иҟоу иҟамугьы, нас зегьы анџьара ҳазгәаҭом, аха ишыҟазаалак абҩыза апроблемақәа ауп. Убри инамадан ҳара нас уи ҳаилацәажәеит, ҳахьынӡарыцхраауа аҳәынҭқар иалшо атәы раҳҳәеит, атехника аҿыц аахәан, уажә иахьа иара уҩыза аҭагылазаашьагьы аҟаӡам, насгьы иаҭахуп ҳәа ҳаԥхьаӡаӡом, избанзар иҟоу шьақәыргыланы, зехьынџьара абжьы шаҟа аус руа аҟара, даҽа убриаҟара аус амуа игылоуп иԥхасҭаханы. Убырҭ шьақәыргылазар, нас усҟан иаҳа еизхоит араионқәа раҟын, нас ҭагалан иара асезонқәа аныҟа. Маркәыл ақыҭаҿ инхо Лаврент Гәниа 75 хы инареиҳаны арахә изануп. Анхаҩы аминистрра иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны аферма маҷ иргылеит, уи азы аргыларатә маҭәахәқәа ирҭеит, аԥхьаҟа иҵегь ацҵара игәы иҭоуп. Ара иҟоуп на 60 голов. Акамбашьқәа ҭаскӡом, дара-дара еилатәоит, егьырҭ зегьы камера-камера сымоуп, абранӡа ацҵара сҭахуп хәыҷык. Атехника ҳәа акыр шәымоума? Атехника ҳәа егьсымаӡам. Хы ишықәшәҵаз ҳбоит, ҳшәыцхраауеит еиҭа, иаҭаху атехника иҳалшо. Зегьы атехника. Адгьыл шәызхаӡом, амала гектарк адгьыл акгьы шәыхәаӡом, ара 65 ахьшәымоу инеиҵам 20-ҟа гектар шәымазоуп, аха 20 сҭахӡам, даҽа хԥа сымазар исызхоит. Ҟашәа ҳәа акрашәхәома? Ишԥасымкуа, нас иаашәхәоит, убри себестоимость аан итәоит, егьиуеит. Нас ара адгьылқәа иҭацәу ҳәагьы аҟаӡам, Маркәыл. Адгьыл иҭацәу аҟаӡам. Ари аферма маҷ аргылара нап аркын ҵыԥх, макьана аҵыхәтәанынӡа аусурақәа зегь хыркәшаӡам. Арахь афымца лашара ааиуа иҟаҵатәуп, уи азы ашьаҟақәеи ацәаҳәақәеи иҭахуп. Схәыҷны саагылеижьҭеи, саргьы схәыҷӡам, 60 шықәса снеирц егьҵыгым, абарҭ арахә сыԥсы рыҿҳәароуп, аиаша азыҳәа. Акамбашьқәа сымоуп, арахә сымоуп, иҵегь исымақәагьы егьи рацәоуп. Шьапы инаркны зегьы ҿыцуп. Афундамент жны анысҵар сҭахуп, акәты нысҵар сҭахуп. Тола ақыҭаҿы инхо Анод Картазиа ахәырма ааӡара даҿуп, апрограмма инақәыршәаны 400 шьапы ашәыр ирҭеит. Ахәырма абжьара ашьынка, аҟәыд, анаша уҳәа ауҭраҭыхқәа иааӡоит анхаҩы. Адгьыл аҭыԥ снапала абри еиҿыскаан схала, убыс исыӡбеит, абри аҭыԥ аҟны иаднакыло, иаднамкыло. Снапала ауаа аҷкәынцәа сыцхраан, аанда ҟаҳҵеит. Аанда ҟаҳҵан, нас ахәырма сырҭан, иааганы иҭасҳаит. Ари са исцәаӷәеит, бжьынтәроума, аантәроума исцәаӷәеит. Амотоблок аасхәеит, сцан, амотоблок аасхәан, убри схала иҟасҵеит. Иара иарбан сорту ахәырма? Плоский, плоский рҳәоит, апробқәа ҵан, аха икаԥсеит, амра анаҟаз иканаԥсеит. Ус иара адгьыл анаала амра Адгьыл анаалан иҟоуп, аха абра аҟәыди акьындыр ҟаҵаны иҳамоуп, абра ашьынка аҭыԥ аҟны ашьынка абжьара, ари уажә иқәҵыр, ибжьасцәаӷәар сҭахуп. Ари ақыҭаҿ инхо Асҭамыр Кәаӷәаниа иакәзар, апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны ажь ааӡаразы амыругақәа ирҭеит, иара ажь еиҭеиҳаит, аԥхьаҟа иҵегьы иус ирҭбаарц игәы иҭоуп. Аанда хгара ацхыраара сырҭеит, ашьапқәа ажь акәым, иара ашьаҟақәа ажь азыҳәан иӡбаны иҟоу убри сырҭеит. Убри ааганы Краснодарынтә исзааргеит, егьи зегьы-зегь схала, сымч-нас сҩызцәа рымчала еиҭаҳҳаит, иахьа ишыҟоу жәбоит. Зегьы-зегьы аднакылеит, уи ажь сызҭазгьы даара ирацәаны дсыцхрааит, хшыҩла дсыцхрааит, егьи сара ԥаралагь дсыцхрааит. Адгьыл анаалеит. Лабра ақыҭаҿы ҳамҩахыҵит ган рацәала ақыҭанхамҩа знапы алаку Сергеи Аведисиан ишҟа. Иара ашәыр еиҭеиҳаит, уи инаваргыланы акәытқәа рааӡара даҿуп, имоуп аҵыҵындра иахьазҳауа арԥхарҭақәагьы. Благодаря Министерству сельскому хозяйству, за что мы очень благодарны, они нам выдали колючую проволоку, колышки и рассаду. Персик, бычье сердце, он на том краю растёт у нас, плоская и алыча. Остальное своими средствами, руками посадили, вспахали, сделали. 400 штук в общей сложности. Проект, опять-таки, через Министерство сельского хозяйства, инкубаторы, выводные, брудера, всё выделено нам. И пытаемся создать маленькую ферму. Сколько уже занимаетесь? Первый год. Вот это первые цыплята у нас. Ага. А вы сами выводили цыплят или уже маленьких цыплят? Нет, мы сами. Мы яйца купили, цыплят сами выводим, всё сами сделали. Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа иазгәеиҭеит аус знапы алаку анхаҩцәа аԥхьаҟагьы ацхыраара рыҭара шазгәаҭо. Са изгәасҭаз, абра Кәтол адгьыл ақыҭа аҟны ҳгылоуп, Мыркәыла ҳаҟан, ари ҳара ҳапроектқәа, рааигәа сигәа иҟоу апроектқәа уаҳа иҭахӡамкәа ацхыраагьы рмоуӡеит, дара рхала ахәырмоума, расоума, иахәыҷык аџьабаа дызбало, иара џьықәреиума, зегьы абас ихкааны, уаҳа иҭахымкәа угәы шьҭнахыртә еиԥш иҟақәаз ҳбеит. Иахьа ҳахьаазгьы ҳара џьара иара апроектқәа аҟан, иҵегь ацхыраара ахьырҭаху ыҟоуп, аӡыхь нагатәу ыҟоуп, аизырҳара зҭаху ыҟоуп, убырҭгьы ацхыраара раҳҭо, избанзар, арҭ шьҭа еилкаауп аус шыруа, акы ахьышкылырго. Ҳтәылаҿы ақыҭанхамҩа аекономика зырҿио ахырхарҭақәа ируакуп, иара иахьыԥшуп ҳқыҭақәа рҿы иҟоу анхаҩцәа рынхашьагьы. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашьыжь асааҭ 10 рзы ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа агәаҭарақәа ирыццо даҭааит Гәылрыԥшь араион амашьына-технологиатә станциа. Араҟа уи аиҳабы Нодар Каҷабаа атехника ахархәашьа аминистр изеиҭеиҳәеит. Сынтәагьы алҵшәа ҽеим шыҟоу жәбоит, убыржәы ааигәагьы ари ахәаҷ иасыз убригь ҳаҿын, ҩынтә ҳахысит, араион зегьы алечение аҟаҵарагьы убырҭ зегь ҟаҳҵеит. Убри зегь нас ацхыраара арахь иара администрациа аҟынтәигьы ҳарҭеит, ара уахь Минсельхоз, аха арахь алагьы иҳацхрааит. Амашьына-технологиатә станциа амаҵ азызуа аусзуҩцәа ракәзар, шықәсы рацәала аџьабаа адызбалахьоу ахацәа роуп. Иахьазы араҟа аус руеит фҩык. Аҿар рацәак ари аус иашьҭаҵаауам ҳәа азгәеиҭоит Нодар Каҷабаа. Атехника 11 белорусқәа ыҟоуп, егьи ДТ-қәа ҩба ыҟоуп, К-700 ыҟоуп, Т-150 ыҟоуп, ацәаӷәарахь, аха урҭгьы зегьы ирықәҳартәуагь ҳамаӡам, иҟаӡам, амеханизаторцәа ҳацәмаҷхеит. Аҿар рацәа ахшара рымоуп, ҩыџьа-хҩык ахәыҷқәа рымоуп, иааир ара аусутә иҟаӡам, уиаҟара азыҳәан ргәы каҳауеит, нас ицоит. Сынтәа 7 гектар ауп вообще иҟаҳҵаз. Ԥыхьа 25, 30 рҟынӡа ҟаҳҵон. Уахь хәыҷык амчымхарҭақәа ыҟоуп, егьуп, даже исакьангьы ҳцон, Шәантәыла аганахьгьы. Уахьгьы рзыҟаҳҵалон, аха уажә урҭгьы иқәҵит, уаҩ даҟаӡам, уахьгьы иаҟәыҵит, уи аӡәы ҩыџьа рзыҳәан уахь узцаӡом. Ақыҭанхамҩа аминистрра азҿлымҳауп амашьына-технологиатә станциақәа. Ҵыԥх ари астанциа иазаахәан ирыгыз амыругақәа. Хәышықәса ҵуеит Гәылрыԥшь араион аҟны аус ауеижьҭеи апластмасс иалхны аиашьыкқәа ахьыҟарҵо ацех. Уи ауааԥсыра рхы иадырхәар рылшоит ашәырқәеи ауҭраҭыхқәеи рзы. Ацех аус ауеит асааҭ 10 инаркны 23 сааҭ рҟынӡа. Алашара амчхара бзиазар, мышкы иалагӡаны 1300, 1500 цыра рыҟаҵара рылшоит. Аиашьыкқәа ауааԥсыра рыбжьара азҿлымҳара рымоуп. Пятый год я здесь нахожусь уже. Ну, станок сегодняшний день нужен для республики нашей, потому что очень много у нас фермеров, частные сектора, которые производят свои работы, им нужен этот ящик, как бы. Ну, работаем нормально, станок хороший, работает хорошо. Одна проблема только у нас, когда свет слабый, у нас очень трудности возникают с работой, потому что зависимы мы от тока. А так нормально всё, рабочие есть. Анаҩс ақыҭанхамҩа аминистр даҭааит Бабышьра аҳабла. Араҟа ирааӡоит аҩнытә ԥсаатәқәа. Иахьазы ирымоуп хәыҷи-дуи 1000 инарзынаԥшуа ашәишәиқәа, ақәҷарақәа, аҟызқәа. Изҭаху иааихәарц илшоит аԥсы шҭоу еиԥш ишьны ирыцқьангьы. Ашәишәи акьыла 700 мааҭ иаԥсоуп. Ҳара ҳзыҿцәажәоз Мимоза Кәарҷиаԥҳа Ԥшьаԥ дынхоит. Шықәсык ҵуеит ара аус луеижьҭеи. Лара лнаҩсгьы иҵегь иҟоуп аусзуҩцәа. Мышкы 1000 мааҭ лзыршәоит. Хәылбыҽхәа рнаҩс ақәҿиарақәа ҳамоуп, макьанаҵәҟьа иаҳҭиртә иҟамлацт, аха рааӡара ҳаҿуп. Ирласны нас иҟалап ҳәа ҳақәгәыӷуеит акәытқәагьы. Аҟызқәа ҳамоуп, макьана имаҷуп, аха аԥхьаҟа иҵегьы ааӡап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Иаҳа збара цәгьои? Рбара уи нас зегьы урхылаԥшлароуп, зегьы рышьҭазароуп, ари акәакьқәа ахьырацәоу еиҳарак нас иаҳа ҳрышьҭоуп. Аинкубаторқәа ҳамоуп. Ҳхаҳхуеит, ҳхаҳхит, зегь арахь иҳааӡеит. Анаҩс агәаҭарақәа ирыцҵан Аҟәа араион аҿы. Араион иаҵанакуа амашьына-технологиатә станциа аҟны иҟоуп 13 техника. Урҭ рахьтә ааба анхамҩатә усурақәа ирызкуп, хԥа акапиталтә ремонт рҭахуп. Астанциа аиҳабы иажәақәа рыла, даара иҵарны иқәгылоуп акадртә зҵаара. Вот в этом году, умоляю, как-нибудь мы сезон провели. Я уже думаю на следующий год, что делать. Нету, никто не хочет. Абсолютно. Практически нет никого. Практически нет никого. Ну, я их тоже понимаю. Но они заработную плату с гектара получают 500 рублей. Ну вот, что содержишь? И как бы мы близко к городу, в связи с этим он же пойдет получше где-то поищет, чем здесь, в такую жару, в такой колымаге. Ақыҭанхамҩа аминистрра ацхыраарала, сынтәа гектарк инацны адгьыл аҿы анхаҩы Славик Матуа иашҭхәа илаиҵеит 500 шьапы амандарина. Иара Џьынџьла дхьынатәуп. Ари акультура хкы акәамаҵамарақәа ибзиан идыруеит. Ари абас иҟоуп ҳәа ансаҳа, аминистрра садҵаалеит. Нас азаявление сҩит, азаявление исҩыз ала абри исырҭеит ашьапы, исырҭеит аматериал аанда злахыскаауаз. Аудобрение иҳарҭаран иҟоу ҳарымҭац, убри иҳарҭоит ҳәа сақәгәыӷуеит. Агәаҭарақәа ирыцҵо ҳаҭааит аӡы хааи афаихәы иалху аџьемқәеи ахьыҟарҵо ацех «Дары Абхазии». Аалыҵ цәыргоуп аҭыԥантәи аџьармыкьаҿы. Анаплакы аиҳабы Ельдар Шохин иажәақәа рыла, есааира ирацәахоит раалыҵ иадҵаалоу рхыԥхьаӡара. Мы закупаем это у местного производителя, у нашего местного крестьянина. Мы работаем в основном с нашими поставщиками. У нас уже как бы налажено это с 14-го года, наша деятельность продолжается. Вот. Что касается фейхоа и винограда, это в основном местный продукт. А что касается вишни, она в основном завозная. И ежевика, она завозная. В этом году очень тяжелая была позиция ежевики, очень дорогая, она стала не рентабельной. Вот уже начали даже демонтаж нашего оборудования, которое было приобретено с помощью Минсельхоза, вот по программе, целевой программе, которая они нам посодействовали в этом приобретении, за что им огромная благодарность. Аҵыхәтәаны Гәылрыԥшьи Аҟәеи араионқәа рҿы имҩаԥгаз аинспекциа алҵшәақәа дырзааҭгылеит ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Ахатә техникақәа иаҳа ирацәахоит, нас, иаҳа иара дара изларҳәо ала, убри аҟынтәи атехника иара асезон аныҟагьы гылоуп. Иахьа Аҟәа араион апроблема, нас, уи акы азаҳаӡбароуп, иара ма араион ақыҭақәа иҟоу, ма ишаны ираҳҭоуп, ма ишыҟазаалакгьы, ажәакала, нас уи проблемоуп, иӡбатәуп. Апроектқәа ҳазхәаԥшыз, уажәы абра ҳахьгылоу анаплакы, ари уаанӡагьы аус зуаз наплакуп, нас аӡы хаақәа ҭрыжьуеит, аџьемқәа ҭрыжьуеит, акалмышь, нас ашәыр иалхны иаҭахыз атехника, убри ацхыраара раҳҭеит, 3 миллионк бжаки аҟынӡа аԥара. Агьырахь ҳаҟан, амандарина ахьеиҭарҳаз Аҟәа араион, ацәара Матуа даараӡа ҳгәы иахәеит, нас уажәраанӡа иаҳбаз аасҭа. Сатә ааӡарҭа ҳахьаҟаз абри ҳара ацхыраара раҳҭаз ала иалагеит убри аҭаацәара. Русура аҟны маҷк еиԥҟьара ҟалеит сынтәа, абри ирҿарҵо ахә рзаамхәогьы аҟынӡа. Ҳара, нас, ҳапрограмма зегьы, аԥара иазоужьыз зегьы наҳхын, убри аҟынтәи, нас, аҳәара ҟарҵан, Аԥсны Ахадара иахь, апрезидент иахь аҳәара ҟарҵан, акредит ҳасабала ацхыраара рырҭеит. Миллионк акәу, миллионк инеиҳаны абас, убригьы рхы иархәон уажәы, нас аус руеит, уигьы иаарласны аԥара ршәоит, ажәакала, иргьежьны иаларҵоит. Ацех, нас, Гәылрыԥшь араион аҟны 10 миллионк инеиҳаны аԥара азоужьын убри ацех. Нас иахьа ишыжәбаз ала, Аԥсны аиҳараӡак 80% рҟынӡа амандарина аалыҵ зҭарԥсо, нас аиашьик виза аҭара ҟарҵоит. Уи, нас, ибзиоу усуп, иҵегьы маҷк атехнологиақәа аҭахуп, ашәарҭадара. Мчыбжьык иалагӡаны ҳтәыла араионқәа амашьына-технологиатә станциақәеи ацхыраара зыҭаз апроектқәа рҭагылазаашьа аилкаареи рзы имҩаԥгаз аинспекциа алкаақәа ҟаҵахоит аминистрра аҟны ҳазҭалоу амчыбжь азы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра имҩаԥнагоз ареидқәа раан арыжәтә зыдкыланы аԥсхы зкыз амашьынарныҟәцаҩцәа 10-ҩык аарԥшуп. Фымз амашьына ақәтәара азин рымамкәа рдокументқәа рымхуп. Иара убасгьы 30 000 мааҭ ахарԥса дыршәоит. Иара убас 200 иреиҳаны амҩатә ԥҟарақәа еилазгаз ҳәа ашәҟәы иҭагалоуп. Ареидқәа рхаҭа ирылахәын аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киутеи уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Чкадуи. Аџьџьаҳәа ахьыбҿар рыбжьы ықәҩит аҭоурыхҭыԥ Мықә ашҭа. Цәыббра 15 рзы имҩаԥысит акультура напҟазаратә фестиваль. Уи ахәыҷқәа ҳҭоурыхи ҳкультуреи ҳҵасқәеи ирызхьанарԥшуеит. Афестиваль еиҿыркааит Тҟәарчали, Галеи, Гагреи, Гәдоуҭеи рраионқәа рҟынтәи аԥшьгаратә гәыԥқәа. Адгылара арҭеит Аԥсны акультура аминистрра, ақыҭанхамҩа аҿиаразы Европатәи аидгылеи еидоу милаҭқәеи реиҿкаара, иара убас амлашьра аҿагыларазы жәларбжьаратәи аиҿкаара. Афестиваль ҷыдарақәас иамаз ҳҭыхратә гәыԥ ранҵамҭаҿ. Гәырӷьарыла иҭәын иахьа иԥшьоу Мықә ашҭа, иқәыҩуан аԥсуа ашәақәа. Ана-ара абжьы хаа рхылҵон аԥсуа милаҭ музыка рҳәагақәа. Акультуреи анапҟазареи ирызкыз афестиваль еизнагеит Аԥсны араионқәа хәба рахьынтә 120-ҩык инарзынаԥшуа аиҳабыратә классқәа ирыҵанакуа аҵаҩцәа. Урҭ рзы еиҿкаан еиуеиԥшымыз амастер-классқәа. Еиҳарак ашкол хәыҷқәа ирызкуп, хықәкыс иамоуп аҟазара дырбара, Аԥсны аҟазара рыларҵәара, ҳхәыҷқәа иалырхырц наҟ-наҟ рыԥсҭазаараҿы азанааҭқәа. Уажәы бзиа ирбоит зегьы еиҳа аҵараиурҭақәа рҭалара, нас ахыԥшаара цәгьоуп хәыҷык, аусурҭа ҭыԥқәа цәгьоуп. Аҟазараҿы еснагь ауаҩы ихы иԥшаар илшоит, ихы ныҟәигар илшоит, убри азыҳәа ахәыҷқәа ирымазароуп иалырхыртә еиԥш. Убри аналырхуа, иалаԥшны иалырхыроуп, дара иргәаԥхо. Убри иадкыланы, еиҿкааны иҟаҳҵеит, еиуеиԥшым аҟазарақәа абра ицәыргақәҵоуп. Сгәы иаанагоит, ахәыҷқәа ирбо ргәы иахәап, рхы иадырхәап ҳәа. Аԥсуа идоуҳа, икультура, иқьабз, иҵас иаҵанакуа ахәыҷқәа ирбаз даара ирацәоуп, ираҳаз рацәоуп. Убри аҟынтәи ари ихадоу усуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ахәыҷқәа зехьынџьара рхы алархәра иаҿуп макьана азыҳәан, даара иргәаԥхоит аиҿкаашьа, зегьы-зегьы, нас, аԥсуа итрадициа ишақәшәо ала убас иҟоуп. Дасу лшара иман ихы ԥишәарц иаҳа иара ицааиуаз ахырхарҭаҿы. Афатә ҟаҵара иаднаԥхьалаз рацәаҩхеит, ахәыҷқәа аилаџьшыруа ддырбеит, арԥарцәа рыбжьарагьы иҟоуп акҿаҩра иазҿлымҳахаз. Ҳара абысҭаура ҳаҿын, ус иаҳдыруеит, иҟасҵалон. Хаҭала аилаџь ухьазма? Ааи, сухьан. Аилаџь сухьан аҩны. Аха аус усҟак имариаӡам. Ацхыраара сҭахӡам, схалагьы зуеит. Сан слыцхраауеит, зны-зынла аус анылуа абысҭа ҟасҵахьеит. Аҿар рҟынтә ирацәаҩхеит асахьаҭыхразы агәазыҳәара аазырԥшыз. Ирызцәырҵуан азҵаарақәа, иубаратәы иҟан ирыдгалаз аус ргәы шазыҳәоз. Аԥсуа герб. Зегьы иалырхит аԥсуа герб. Асахьаҭыхра усҟак бзиа збаӡом, аха схы ԥызшәарц ус баша салоуп. Раԥхьа ахқәа ҭаҳхуеит, нас агәҭа ҳалагоит аҭыхра. Ировно ианиааларц азы ииашаны. Асахьаҭыхра ахырхарҭа иамариашаны қәҿиарала аус ауан алекциақәа ирызкыз акәакьгьы. Аҿар ирзеиҭаҳәан еиуеиԥшым ажәларқәа Аԥсныҟа ишықәнагалаз, аԥсуаа рҿы ахәыҷқәа рааӡара апроцесс ҷыдарақәас иамаз. Убасгьы ирзаԥхьеит аԥсуа жәытә хәмаргақәеи жәлар рырҳәагатә инструментқәеи рҭоурых атәы. Анаҩс ашкол хәыҷқәа идырбан аԥсуаа рҵаси рқьабзи атәы зҳәо ажәытә рхы иадырхәоз амаҭәахәқәа. Урҭ зегьы ари аусмҩаԥгатә азыҳәан хаҭала аҳәынҭқарратә музеи аҿынтә иааган. Ара еиҳараӡакгьы иаарԥшуп асырҭа, асырҭа иадҳәалоу зегьы амаҭәарқәа, иара убас аԥсуаа иҟарҵоз, рнапала иҟарҵоз абақәа зегьы, ну, зегьыҵәҟьа акәым, аха идҳарбаратәы абра акәасқьаҿы иааҳарԥшит. Ари жәбоит, нас, шәахахәаԥшын, нас, акәасқьаҿы иҟоуп асас дахьрыдыркылоз есымша ирхыҩны ихаз абри ауада, ирхыҩа, нас, ус сарҳәеит, амузеи аҿы инеин, нас, абри аинтерес зҵоу ауарҳалқәа роума, акадыршәылақәа роума, ахырхәақәа роума, аорнаментқәа иаҳа иӡырганы иаарԥшра азыҳәан. Акерамика аус адулара, уи ииашаны ишазнеитәу, анышә аԥшь иалхны анапкымҭақәа рыҟаҵара, нас урҭ иахәҭоу асахьақәа рынҵара уҳәа, абарҭ ахырхарҭақәа рҿы қәҿиарала аус руан ашкол хәыҷқәа. Алабашьа шыҟоу уасҳәап. Абра хәыҷык ишәпазароуп, абрахь ипазароуп, избан акәзар итыруазароуп. Умныҟәо иларсны џьара акы уааҵахаргьы, иԥнуҵароуп. Иԥҵәар абахә угеит, иԥынҵа уаныҟалак ухы иухәоит. Убри азоуп аригьы. Иахьӡ здыруани? Иахьӡи? Аха иара иахьӡи? Ахырҩынтәы. Ахырҩынтәы ахы ҩбаны измоу. Ари ацәоуп усгьы. Аура иамоу удыруа? Убри ауп. Ари абри иахьӡи? Убри ахьча илабашьа. Иҟаиҵои ахьча? Ахьча аџьмақәа дрыцми? Алаба икуп, иҟаиҵои? Уажәы аџьма икыр иҭахуп. Уара унеит, ма уасоума, аџьма ааухәоит, дыҩны дашьҭаланы икума? Изкӡом азы ҳәа иҟаиҵои? Ас ныҟаҵаны ашьапы инаҵаршәны, ари абжьы ашәоит. Ари абжьы ашәеит, ибжьыӡӡом ашьапы. Ажьира апроцесс акәзар, ихнахыз рацәаҩхеит. Арԥарцәа реиԥш, азҿлымҳара бзиа аадырԥшуан аҭыԥҳацәагьы. Ажьира аус сара уаҳа снапы адсымкылаӡац, ирҳәоит ажьира иҟазҵо ахацәа роуп ҳәа, аха сара ӡӷабла ҳасабала уажәы иҟасҵеит, исылшеит ҳәа соуп, издырбеит ишаарҵо, даара исгәаԥхеит, аԥышәа сымаӡамызт, аха издырбеит ишыҟарҵоз, убри азыҳәан ҭабупгьы расҳәарц сҭахуп. Анаҩстәи ахырхарҭа ахыци ахәымпали рыла ахысра иазкын. Уи аԥсуаа рҟны ахы шыҵнахыз, ахыц зеиԥшроу ахқәа, иара злырхуа уҳәа атәы рзеиҭаҳәан аинтерес змаз аҿар. Ианакәызаалак ас еиԥш аныҳәақәа рҿы ҳхы аналаҳархәо, ҳара зегь рышьҭахь ҳаилгоит, ианыхәлалак, избанзар убас ргәы азыҳәоит, иргәаԥхоит ахәыҷқәа иааиуа, ҳаргьы бзиала шәаабеит ҳәа раҳәа еснагь ҳазыхиоуп. Иаҳҭахуп раион цыԥхьаӡа ахәыҷқәа ирымазарц убри аҩыза алшара, иааины ахыци ахәымпали ала ихысуа. Аҷкәынцәагьы ирықәҿиоит, аха аӡӷабцәа даара ҳдыргәырӷьоит. Ахыци ахәымпали ала ҳхы ԥаҳшәеит, ҳҩызцәеи ҳареи ҳахәмаруан, даараӡа иаҳгәаԥхеит, ибзианы аинтерес аҵоуп. Уаанӡа ухаԥы ушәахьазма? Ааи. Иаба? Аекскурсиа анымҩаԥаҳгоз Гәдоуҭа ҳхы ԥаҳшәахьан уагьы. Уажәы аҩбатәи раан усоума? Ааи. Хәыҷык агәҭа исзақәмыршәаӡеит, аха аганахь исцәцеит. Амилаҭтә традициатә хәмаррақәа аҳәаақәа ирҭагӡаны ашкол хәыҷқәа идырбан ахәмарра ахылԥа хаас. Аиааира ҳазгандаз ҳәа иазықәԥон. Ари нас ахәмарра қәыԥшцәа рыхәмарроуп, ахылԥа хас ахьӡуп, аӡӷабцәагьы аҷкәынцәа хәмарра ҟалоит. Хылԥа хас иара ахьӡ ахаҭа иаҳәоит ахәмарра закәу, ахылԥа ахԥааны рҭыԥ аҟынӡа игьежьыроуп, ибжьоуп уа 5 метрак, иахызԥаауа имоуп 5 метрак, ишьҭалан иааиуа имоуп 10 метрак. Абарҭ абжьаӡарақәа ирылагӡаны иаҳа ақәҿиара аазырԥшыз ҳәа дыԥхьаӡоуп, ибзианы ииҩуа, ихьӡын ахылԥа зку, икьысыз ауаҩы даиааиуеит ҳәа иԥхьаӡоуп, нас акомандақәа рҭыԥ рыԥсахуеит, убри алагьы еилҳаргоит аиааира аанызкылаз. Ахәыҷқәа аинтерес рзаҵоуп, аиаша азыҳәаны, алахҿыхрагьы ацуп, нас ирызгәамҭаӡакәа иаланагалоит иара. Аиҳарак ари хықәкыс иамоу аԥсуа милаҭ хәмаррақәа рыԥҟарақәа дырдырроуп иахьатәи ҳус ҵакыс иамоу, нас ҳрыҳәоит ахәмарра анҵәалак ашьҭахь ашкол хәыҷқәа рҿы, ашколқәа рҿы ахәыҷқәа абри аҩыза ахәмаррақәа мҩаԥыргаларц азыҳәаны. Даараӡа исгәаԥхоит ацашьа, афестиваль, иаҳҭахуп абри аԥыхьаҟагьы абас иҟарҵалар, убри даараӡа аҿар еизнагоит ҳәа убас сара сгәы иаанагоит, иҵегь ҳазыԥшуп. Ахылаԥа ахыхра ҳахәмарт, абыржәы ҳалгеит убри, ҳалекциа ҳазыӡырҩуан. Мықә ашҭа еиҿкааз афестиваль аҟынтәи аҩныҟа ацара иахыццакуаз ауаа ҟамлеит. Зегьы зҿлымҳара ду рзацын. Аԥсны ахы-аҵыхәа ирыҵанакуа ашкол хәыҷқәа мышкы иалагӡаны ирбаз-ираҳаз маҷӡам. Аԥсны акультуреи аҵаси ақьабзи жәлар рҟазареи рытрадициақәеи рыдҳәаланы аус зуаз ахырхарҭақәа рҿы рхы бзианы иахьаадырԥшуаз, уи агәра унаргоит. Нал Чхьынџьариа-иԥа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, асабша аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, асабша амш шәшьуеит. Амҽыша аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит. Уахынла 12-17, ҽынла 19-24 градус рҟынӡа иԥхаррахоит амшынӡы, аҟәандара 28 градус. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.